Z chaosu I wojny światowej wyłania się nowy świat. Na gruzach Imperium Rosyjskiego do budowy własnych państw aspirują kolejne narody, w tym Białorusini. Jak się okaże, po kilku latach bezskutecznie. Kiedy na Podlasiu odradza się państwo polskie, większość tutejszych Białorusinów jest daleko stąd, porozrzucana po całej Rosji w wyniku bieżeństwa, chaotycznej ucieczki przed wojskami niemieckimi w 1915 roku. Powroty dopiero się zaczynają, już do nowego, nieznanego państwa. Nie można było sobie wsiąść do pociągu i pojechać, bo nie było to możliwe ani prawnie, ani technicznie. Nie było takiej możliwości, a ludzie też nie wiedzieli, gdzie mają wracać. Nie mieli pojęcia, co się dzieje na ich ziemiach, czy ten straszny Giermaniec, przed którym uciekali, jeszcze tam panuje, a wracać chcieli, no bo sytuacja była coraz bardziej trudna. Bieżeńcy z tych stosunkowo dobrze przyjmowanych ludzi przez miejscową społeczność, która im pomagała, tak, tego jest dużo we wspomnieniach, stali się takimi kozłami ofiarnymi. Tak? Zaczęto odmawiać im sprzedaży chleba, zaczął się głód, tak, niepokój, walki wewnętrzne. Zaczęto też, każda z armii, która przetaczała się przez daną miejscowość, próbowała zaciągnąć ich do swoich walk. W zasadzie dopiero po traktacie ryskim, czyli pod koniec 21 roku stały się możliwe powroty, to zdecydowana większość wróciła. Oni wracali na Hoły Kamień, tak się mówiło, wracali na Hoły Kamień, który jakby został po ich domach. Zostawiali domy, one spłonęły, zostały zniszczone, wracali na, no właśnie, gołą ziemię, goły kamień. Tak, to były takie powiedzenia, ja to pamiętam, jak moja babcia mówiła, że oni przyjechali na Hoły Kamień. To się często we wspomnieniach ten Hoły Kamień pojawia, bo musieli zacząć od początku, od rycia ziemianek czasem. Ci, co mieli szczęście, to jakieś budynki gdzieś przetrwały wioskowe, to w nich się mogli osiedlić, ale w większości trzeba było odbudować to zupełnie od początku. Nieliczna białoruska inteligencja, pomimo niesprzyjających warunków, próbuje zaszczepić poczucie tożsamości narodowej, głównie wśród chłopów. Ta idea narodowa docierała, bo w każdym bądź razie w dokumentach można znaleźć pisma z takich ośrodków gminnych, na przykład z Supraś, do Urzędu Republiki Ludowej Białorusi w Grodnie, o interwencję, bo przecież to wojsko polskie w 19 roku i nie wiedzą, co robić z tym wojskiem, bo to jest Białoruś czy Polska. Więc już były jakieś instytucje władzy, samorządowej przynajmniej, które już były, odwołujące się do państwowości Białoruskiej Republiki Ludowej. Zapewne ta idea państwowości, ta idea BNR-u była po prostu ograniczona do niewielkiego odsetka ludności białoruskiej, gdyż ta ciągle wracała z Rosji. Trzeba powiedzieć, że również część Białorusinów, z kilka procent co prawda całej populacji na Białostoczyźnie, przetrwała tutaj I wojnę światową. To w tych wsiach, gdzie pozostali Białorusini, były tworzone szkółki białoruskie. Na terenie obecnej Białostoczyzny są przekazy źródłowe o kilkunastu takich szkółkach. Niestety administracja polska szybko zlikwidowała teże szkoły. Prawdopodobnie liczono, że jest to przejaw wrokiej działalności wobec państwa polskiego, narodowego państwa polskiego. Sytuacja ekonomiczna wspólnoty białoruskiej po powrocie z bieżeństwa była tragiczna, ale możliwość była wypowiedzi politycznych, więc początki państwa polskiego to jest demokracja, przypomnijmy, no i oczywiście pierwsze wybory z 1919 roku. Dopiero co weszła tu administracja na teren województwa białostockiego. Białorusinów jeszcze wtedy nie aż tak dużo wróciło, może z połowa tylko wcześniejszych mieszkańców, więc Białorusini nie odznaczyli tutaj swojego udziału w tych pierwszych wyborach w Rzeczpospolitej. Drugie wybory, które zapowiedziane były na 1922 rok, już całkowicie w innych warunkach się odbywały. W zasadzie już wszyscy, kto miał wrócić, wrócił do swoich wsi, zaczął powoli odbudowywać się, no i zaczęły działać oczywiście organizacje, struktury.
Wieś też jest adresatem apeli politycznych partii białoruskich, którym w latach 20. udaje się wprowadzić swoich przedstawicieli do Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej. Z województwa białostockiego do Sejmu, do Parlamentu Polskiego dostało się 3 posłów. Sergiusz Baranow z okręgu grodzińskiego, również jest z Sokulszczyzny, Włodzimierz Kalinowski z Białostoczyzny, z Wołkowyska, no i Szymon Jakowiuk, urodzony zresztą w Dubinach pod Hajnówką, dostał się z powiatu bielskiego wysokomazowieckiego. Więc ta społeczność białoruska miała swoich przedstawicieli w Sejmie. Niestety dosyć szybko oskarżono tychże posłów o nielegalną, antypaństwową działalność. Zresztą i Sergiusz Baranow, i Szymon Jakowiuk byli postawieni w stan oskarżenia jako posłowie, wraz z 403 jeszcze innymi oskarżonymi o działalność wręcz zbrojną przeciwko państwu polskiemu. To był ten proces w Białymstoku z połowy 1923 roku. Pierwszy tenże zryw związany w gruncie rzeczy z wyborami, już z działalnością w sensu stricte polityczną, został właśnie niejako przerwany tymże procesem. Ale mnóstwo działaczy oficjalnie kontynuowało swoją działalność. Kiedy był klub białoruskich posłów w Sejmie, oni tutaj przyjeżdżali, zbierano się na wiecach, raporty, sprawozdawczość administracji państwowej, policji opisują teże wiece, na które schodziło się na przykład czy w Bielsku, czy gdzieś tam w Krynkach, w Gródku, po kilkaset osób, więc były to zgromadzenia dosyć liczne, zainteresowanie było dosyć duże. No i tenże klub białoruski zaczął się niestety, ale dzielić z punktu widzenia politycznego. Część, na której czele stał Bronisław Taraszkiewicz, wcześniej osoba przecież uczestnicząca w rządzie Litwy Środkowej, tak? Po stronie polskiej opowiadał się, no niestety, ale wszelkie jego działania kończyły się fiaskiem, porażką. Więc część tychże posłów doszła do wniosku, że trzeba stworzyć oddzielną organizację, no i utworzyli klub na początek poselski, Białoruski Włościańsko-Robotniczy Klub Hromada, no i po tym poszło utworzenie partii. Ta partia zaczęła się tworzyć na początku 1926 roku. Bardzo szybko znalazła niejako zainteresowanie, odbiór w szerokich rzeszach społeczeństwa białoruskiego. W wielu wsiach, w powiatach tworzyły się struktury tejże partii. Pod koniec 1926 roku wydano ponad 100 000 tychże legitymacji partyjnych. To można sobie zdać sprawę, jak olbrzymi był to ruch. Można go porównać pod pewnymi względami również do o wiele późniejszej Solidarności. Początkowo policja nie zajmowała się tak bardzo tymże ruchem hromadowskim, więc była pewna swoboda. Niestety już pod koniec 1926 roku, kiedy struktury państwowe już piłsudczykowskie się umocniły, zaczęto ciekawić się tąże organizacją hromadą. Zaczęto również na przykład rozbijać zjazdy powiatowe, gdzie nasyłano nie tylko policję, ale również i bojówki. Więc tutaj już nastąpiła również i siłowa działalność administracji polskiej. No i początek 1927 roku to jest moment, można powiedzieć, likwidacji tejże hromady. Zamknięto w więzieniach kilkaset osób, czołówki tej najbardziej czynnej, najbardziej aktywnej w życiu politycznym. Do końca lat 20. polityczny ruch białoruski w II Rzeczpospolitej został praktycznie zniszczony. Niemniej białoruscy działacze prowadzili działalność społeczną i kulturalną.
W latach 30. działało tutaj Towarzystwo Szkoły Białoruskiej. Niestety mogło tylko organizować prywatnie biblioteki, spotkania, koncerty, występy zespołów, prelekcje w prywatnych pomieszczeniach. Również tąże organizację na początku lat 30. władze zlikwidowały jako prokomunistyczną, tak, mimo że to była działalność oświatowa, kulturalna. Ale w Białymstoku ta nieliczna, trudno powiedzieć inteligencja również, bo jeżeli się przyjrzymy na osoby, które zakładały organizacje tutaj w Białymstoku, to byli rzemieślnicy, to byli robotnicy, to byli drobni handlarze, więc tam praktycznie nawet sensu stricte inteligencji nie było, ale oni najbardziej aktywni byli. Założyli Towarzystwo Wydawniczo-Oświatowe Siałba, które miało księgarnię, które próbowało wydawać publikacje po białorusku. Założono również Stowarzyszenie Teatralne Płomień, które wystawiało sztuki teatralne białoruskie na całej Białostoczyźnie. Niestety działalność tychże organizacji była bardzo krótka, bo tak jak już wspomniałem, wszystkie działania, które były z szyldem białoruskim, i władze, i policja oceniały, że są to komunistyczne, więc szybko likwidowano. Po klęsce wrześniowej 1939 roku województwo białostockie trafia pod okupację sowiecką i zostaje włączone do ZSRR. Działacze białoruscy wiążą z tym nadzieję na zaspokojenie aspiracji narodowych. Kiedy ta władza sowiecka przyszła, to generalnie katolicy mieli iść do szkoły polskiej, a prawosławni do szkoły białoruskiej. Takie było założenie i tak początkowo tworzono takie szkoły. Nie wszędzie, gdzie szkoła nazywała się białoruska, był język białoruski, bo w części szkół to był język rosyjski. Po prostu nauczycieli, których przysłano ze wschodniej Białorusi, nie wszyscy już znali język białoruski. Trzeba pamiętać, że tam w drugiej połowie lat 30. dosyć jednoznacznie rozprawiono się z wszelkiego rodzaju eksperymentami białorutenizacji i tam znaczna część tych, którzy znali język białoruski, którzy kształtowani byli w języku białoruskim, po prostu zginęło. Te elity zostały mocno przetrzebione. Później, w drugiej połowie lat 40 roku, w zasadzie już nawet rezygnowano z nauczania języka białoruskiego, przechodzono na rosyjski, a jeszcze, co bardziej zadziwiające jest, to drukowano książki w dużych nakładach w języku polskim, podręczniki w języku polskim. Prawdopodobnie zakładano, że nastąpi coś w rodzaju zwycięskiej wojny z Niemcami i te ziemie zostaną przesunięte trochę dalej na zachód, które kontrolowane były przez Armię Czerwoną i prawdopodobnie był rozważany wariant powołania Polskiej Republiki Radzieckiej, bo tylko w ten sposób można tłumaczyć drukowanie książek takich w milionowych nakładach w języku polskim, podręczników. Takiej potrzeby nie było na rzecz ludności polskiej, która znajdowała się na aktualnie kontrolowanych obszarach przez Armię Czerwoną. W 1941 roku zmienia się okupant. Podlasie zajmują Niemcy i pozostaną tu do połowy 1944 roku. Szkoły polskie generalnie były zakazane. Szkoły białoruskie w tym rejonie, znaczy powiecie białostockim, też były zakazane, utrzymały się tylko w powiecie bielskim. Warto tutaj też powiedzieć, że okręg białostocki został włączony do Rzeszy, do Prus Wschodnich. No i tak kulisy tego faktu, że w powiecie bielskim były szkoły białoruskie, to są znane tylko z opowiadań już, że
Jarosław Kostycewicz, tam znany działacz białoruski w Bielsku, no, wziął tam porządną koszyk z porządnymi darami, poszedł do komisarza niemieckiego, no i powiedział, zapytał, czy możliwe jest otwarcie szkół. No ten poszukał w jakichś tam papierach, no nie jest zabronione, więc to jest, nie jest zabronione, to jest dozwolone. I w ten sposób w powiecie bielskim te szkoły po prostu funkcjonowały. Rzeczywiście siatka tych szkół w powiecie bielskim była taka, jak stworzono w czasach sowieckich, nawet te same podręczniki, tylko nakazano, żeby niektóre kartki powyrywać. No oczywiście portrety Stalina były niedopuszczalne, no, ale sama idea właśnie szkół była. Warto także zaznaczyć, że w samym okręgu generalnym Białoruś, tam gdzie był zarząd cywilny, szkolnictwo białoruskie było. Było szkolnictwo na poziomie podstawowym, na poziomie nawet szkoły średniej dozwolone. Funkcjonowało tylko raczej miasta, bo na wsi ze względu na działalność podziemia sowieckiego, a raczej krótki był żywot nauczycieli, krótki też była historia szkół poszczególnych. Nauczycieli traktowano jako kolaborantów. W Białymstoku pod okupacją niemiecką białoruski ruch narodowy skupia się wokół Teodora Iliaszewicza, który stoi na czele Komitetu Białoruskiego i cotygodniowej gazety Nowaja Daroga, Nowa Droga. To życie narodowe organizowali ludzie, którzy przybyli z Wileńszczyzny. Miejscowych warunków nie znali. Wystarczy przyjrzeć się treści tego tygodnika Nowa Droga, Nowa Daroga, gdzie sprawy miejscowe mają śladowy charakter. No, pisze się o sytuacji na froncie, o takim życiu kulturalnym białoruskim, ale takim z wielkiego K, z wielkiej litery, o wielkich poetach, wielkich twórcach, o życiu teatralnym. Przez kilka numerów opisywano, że ma przyjechać Zabejda Sumicki, to jest taki śpiewak operowy, który karierę zrobił w Mediolanie, śpiewał także w Warszawie, w Poznaniu i w Pradze czeskiej. No, wielka gwiazda sceny operowej. Tutaj gazeta pisała o tym, chyba w 6 numerach znalazłem informację, że przyjedzie, że jest i że odjechał. No, przez 6 tygodni pisano, wielkie wydarzenie. Pisano też dużo o froncie, natomiast w miejscowych sprawach niewiele, naprawdę niewiele. Jeżeli pisali, to autorzy nawet niemieccy. Sam Erich Koch opublikował artykuł w gazecie, wyjaśnił zasady systemu okupacyjnego, że nieposłuszeństwo to grozi straszliwymi represjami itd. Oficerowie SS pisali o tym, że trzeba po prostu szkolić na przykład furmanów miejscowych, żeby jeździli właściwą stroną, bo Niemcy jeżdżą motorami, samochodami i mają poważne problemy z mijaniem się z miejscowymi furmankami, którzy siedzą właśnie no, miejscowi ludzie. Tego typu problemy dominowały. Natomiast życie takie tej społeczności lokalnej zajmowało niewiele miejsca w tej Nowej Drodze. Ten Komitet Narodowy Białoruski, o który najwięcej się pisze, no, skupiał część działaczy, także miejscowego pochodzenia, z północy od Sokółki, Grudek, Michałowo, Białowieża, Jałówka. To mniej więcej w tym pasie działalność tego komitetu zamykała się. Też oddziały białoruskiej samoobrony powstały w tym samym mniej więcej rejonie. To wiązało się przede wszystkim z tym, że tam w okolicy Puszczy Białowieskiej, w tych lasach, zaczęła tworzyć się w 1943 roku oddziały partyzanckie. Pomimo się partyzantów, no to jest też zagrożenie dla Niemców. No, kilku Niemców zostało zabitych, kilka wsi zostało spalonych przez to i ludność została wymordowana. No więc Niemcy godzili się na jakieś formacje takie paramilitarne, które miały po prostu nie dopuścić partyzantów do miejscowości. Dlatego też część wstępowała do tych oddziałów samoobrony, żeby po prostu nie prowokować Niemców, uniemożliwić jakąkolwiek formę współpracy miejscowej ludności z partyzantami, bo za to grozili straszliwe konsekwencje. Po prostu tutaj Niemcy, stosując zasadę odpowiedzialności zbiorowej, o czym zresztą pisali, tego nie ukrywali, że każda pomoc partyzantom grozi odpowiedzialnością zbiorową, a już zabicie Niemca to praktycznie zagłada całej wsi.